Esaki ta un poko komparashon di e manera di biba di nos grandinan ku nos mes awendia. Ayera tempu di nos grandinan, nan tabata yuda otro na momentu di traha un kas. Bo ta haña rumannan, bisiñanan ta bin yuda. Pero awendia kasi no ta asina mas. Ayera bo ta haña na momento di un parto bo ta haña un yuchi, bo ta haña rumannan òf mama ta bin yuda. Awendia e ta sosodé, pero kasi no tur kaminda. Ántes tambe bo ta haña ora tin fiesta, bo ta haña yudansa di rumannan, pero awendia kasi el a bira poko ménos. Asina bo por mira rònt di bo hopi kos ku ántes tabata hopi mas harmonioso. E sistema di biba, e hendenan tabata pober, pero tòg nan tabatin goso di e manera ku nan tabata biba ku otro. Nan tabatin problema, pero awendia e ta ménos. Asina tambe bo por mira ku ora mamanan ta bai traha, bo ta haña un ruman òf mama ta wak e yu pa e mama por bai traha. Pero awendia bo ta tende krèsh. Asina nos por sigui wak rònt di nos. Esaki no ta un krítika, pero simpelmente ta nos kustumbernan di ántes kompará ku nos kustumbernan di awendia. I asina nos hóbennan por mira kon ántes nan a biba. Esaki ta pa mi i abo.